Dan dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Inna auladakum wa azwajakum wa amwalakum aduwwal lakum." Aneuk, lakoe, peurumoh, harta nyan musoh nyang na sajan geutanyoe di donya. Neupeugah lé Allah, "Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Sigohlom maté keu kamoe seudeukah, bèk teulah, ka deungoe. Bèk teuharab lé geutanyoe nyoe ilôn hana kujok ilèe singoh teuka maté kujok lé aneuk, nyoe, sabab aneuk geutanyoe gèt that akai. Ha, sabab aneuk nyang ka takeubah i rumoh aulia mandum. Boh nyoe modern ma. Lagèe nyan modern yak. Ék na neubayang droeneuh. Aneuk nyang na sajan droeneuh uroe nyoe. Luho tan jeulaih, asa tan mumpat, meugreb tan iwoe, suboh tan ibeudôh. Watèe maté droeneuh, ék meuseudeukah lé aneuk neuh 20 juta teuh nan droeneuh. Piôh-piôh geuakai droeneuh keu ma nyan, keu meunan akai jih singoh. Idong ka na si ma neuh, ka na si yah neuh, uku kok basa biya geukheun, ma keudeh, kiban si kukheun, mama. Ibu, ha, ngon bèk gata, mama. Na tajok geutanyoe keu ma teuh? Hana. Na tajok keu yah teuh? Han. Pakon sayang keu harta? Rumoh taduek rumoh gobnyan kubah, lampôh tanyoe duek lampôh gobnyan cah, tapi geutanyoe uroe nyoe kriet keu ureueng chik. Allah geupeugah, bèk kapeukriet droe keuh keu droe keuh, kaharab bak aneuk keuh singoh, aneuk kah nyan kon lé aneuk keuh singoh teuka maté kah. Soe cit, watèe ka maté ma maté yah, aneuk geutanyoe salah-salah jeuet keu musoh bagi geutanyoe. Dan dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Inna auladakum wa azwajakum wa amwalakum aduwwal lakum." Aneuk, lakoe, peurumoh, harta nyan musoh nyang na sajan geutanyoe di donya. Artinya meunoe, peurumoh nyan jeuet keu musoh tanyoe, lakoe jeuet keu musoh, aneuk jeuet keu musoh, harta jeuet keu musoh. Kiban nyang geukheun musoh? Ureueng peujiôh geutanyoe ngon agama Allah. Fahzuruhum, kata Allah, maka hati-hati deungon aneuk gata. Ka. Ureueng nyang ka meuninggai, neupeugah lé Allah Taala ka meuseudeukah, ka infak. Beujai ka jok geupeugah lé Allah, "Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Sigohlom maté gata ci jok. Bèk até ka meuninggai singoh baru tapeugah, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholihin." Ureueng nyang ka meuninggai, mak tanyoe, ayah tanyoe, keuluwarga tanyoe, apa tanyoe, macut tanyoe, aduen tanyoe, kakak tanyoe, nyang ka geuéh lam lampôh jeurat uroe nyoe, uroe malam hana geulakèe sapeue bak Allah, idéh lam kubu nan teupeu geukheun, fayaqulu, maka mereka berkata, soe nyang mereka nyan? Ureueng nyang pernah udép lam donya, uroe nyoe ka meuninggai geuh. Peue geupeugah lé ureueng nyan lam kubu? Fayaqulu, maka mereka berkata, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Meunyoe, ya Allah, lôn hana neupeumaté lé. Andai kata, ya Allah, Engkau mentempohkan kematianku, fa asaddaqa, neupeuudép lôn keulayi, ya Allah. Keupeue ka lakèe udép? Fa asaddaqa, lôn keuneuk jak meuseudeukah, ya Allah. Keupeue ka meuseudeukah? Wa akum minas sholihin. Ngat gèt lôn, ya Allah. Ngat mangat lôn duek dalam alam barzakh nyoe. Peue neujaweueb lé Allah? Neupeugah lé Allah Taala, "Wa lan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Hana mungken, hai manusia. Hana lé mungken lôn kujak peuudép kah, kan han jeuet ku, tapi han kupeuudép lé. Nyang ka maté, inan laju ka éh, bèk lé ka lakèe woe donya. Wallahu khabirum bima ta'malun. Lôn kutu'oh that kiban keuhidupan kah lam donya jameun. Meunyoe uroe nyoe kupeuudép droe kah lam donya, ka lakèe udép siat. Cukôp trép kubi udép keu kah, 60 thon, 50 thon, 70 thon kupeuudép kah lam donya. Uroe nyoe watèe ka maté kah baru ka lakèe udép lom ka neujak meuseudeukah. Piôh-piôh keudéh geupeugah lé Allah. Hana kutu'oh beujaya lé lôn keu kah. Hai syedara meutuwah, ureueng nyang ka meuninggai geulakèe udép lom geuneuk jak meuseudeukah. Ureueng nyang ka maté geulakèe woe lam donya geuneuk jak peubuet amal keubaikan nyang jameun geukeubah, kareuna ka teulah geuhana keubaikan.